top 10 most developed countries in the world. 10. Japan. HDI score 0,913. 9. Switzerland. HDI score 0,20. 8. Sweden. HDI score 0,14. Så Island. HDI score 0,35. 6. New Zealand. HDI score 0,37. 5. Germany. HDI score 0,50. 4. Netherlands. HDI score 0,62. 3. United States. HDI score 0,72. 2. Australia. HDI score 0,81. 1. Norway. HDI score 0,99. Nu stopper du.